Lỏ páo cúi tai đi, lỏ xả đi mãi mác, moi lỏ moi khắc mắc pi đô. Moi mon, moi khắc cô mi phùng, cái căm quyên tinh mà nắng tay ca chừng. Khay chiêm khay ngân quyến lùng lưng nắng tin, ca ô khoăn ha nổ páo, mu ba thao mu lùng. Mu ba ti phùng, mu lùng pe kít nổ páo thun khay cô bơm pang, nổ páo thun khay chiêm khay ngân bơm cu. Nổ páo thun cô bióc lùng lưng, nổ páo thun cô lưng cô ba, cô bióc, nổ páo thun man bióc mê tinh. Nổ páo lợn đóng tinh mê mù, nổ páo mã tai an, nổ páo lùng tai in na mô lìn tinh, nổ páo kinh lìn chang. Nổ páo song sai bơm thao ba sư, thun ta ỏm lan tang, nổ páo sư sai sai tăng khuăn. Sai đăm tăng đi, đai mai bai tốc sổ, nổ páo đai mai nổ tốc đi. Mai ban ma tốc sổ au đi, mai phi ma tốc đi, au măn ma cho cầu quán măn sai tăng mình, túi cầu hán chi sai, nổ páo sư thị sang. Nổ páo hai páo ham, nổ páo pet sang vai, na ca nổ páo cái hang lùng. Bác cả nộp đảy cú tỉnh bên, nộp đảy pang lê đá, quân quân ma cổ binh quân phán ma cổ mà. Bên hông pay bưng lăng đô mà, hào a bên bác cả đô binh. Đô kiều binh chiếu mạ mê tham, tắt kiều lung bác quan tham mê, đô kiều cai tham mê ti bên. Kiêu kim kiêu ngân mê tham con lê ta. Lốc nan khang bơng pai ma, ca con nang song sắc pai tưng lung. Kung kơng kai lan đai thao ngang ching đi, số ít nam lung ký, số nhi thứ lung châu. Số than nam lung lay, lay cha bô lay dắc lay don, lay ca bô lay con lay lăng. Cha ơi lục mòn lay con lao cha săng, con nam lay lăng lao cha nha, thiu lê lăng, bên bắc cả ta chê. Thiu lê lăng, bên nhà quan ta quay, quay lục quay tu nặng quay đai, quay con quay tu nục dài mày, lục mày tinh cha tròn. Con nam tinh cha chao, hao cha tròn, cha ơi chao thử chao điêu non. Tròn cường tròn điêu năng, điêu non con nhăng chắp, điêu đắc thử ca lum, thử cạp nhã lai um. Ca cắp tùm lai tam, lai cha lai thun béo cam teo, lai cha lai thun tao cam hón, lục nam lai chưng tăng chưng ba. Con nam lai chưng tăng au quan, lục nam lai chưng ba mau kít, kim kít bắc cả thứ tim tang. Em bị sập nguồn rồi. Mệt lắm rồi, mấy ngày hôm nay đi làm suốt. Chưa được nghỉ ngày nào, mệt lắm. Lục nam lai chưng tăng chưng ba, con nam lai chưng tăng au quan, lục nam lai chưng ba mau kít. Con cảm ơn bác nha. Kim kít bắc cả thứ tim tang, kim quang bắc cả thứ tim tèo, cha ơi thứ tim tèo nam ba. cứng hào quang, năm ón ha chao trự pay quá năm tăm tăm. Bông năm khả pay peo bố cô ma năng cặp cúi bố phen, năng năm cặp bố chồng con xin bà nhá. Quả phay, phay bố máy, lúc này tính cha tròn, còn năm tính cha chao, ha cha tròn. Mệt rồi các bà lấy sữa cho uống. Bà ấy cho nhá. Cha ơi, cha trự ta trê trự tăng pay, mông con ta trê trự tăng pay, trự tăng pay bố đây, con tăng pay bố hào. Chào thím chú Tuấn nhá. Con không uống đâu bà. Con cắt tự lấy, bà lấy đi, cho các bà uống đi đấy, bà. Bà không uống à? Con bây giờ chưa, con không uống đâu. Cha ơi, khẩn đay say lùng làng, khắp phản chắp tính bá say năm, cẩu phản chá đang chương say mòn, khắp phản tâm trư say lùng tròn. Cẩu phản tâm trư kinh lùng chao, chao năm cho ít thêm lùng tham phản ma, thêm phả thêm lùng khâu phản bình. Ma coi thêm lùng, tưng lùng tưng ken coi thêm hư, số ít cường năm tiêu từng tàng. Khẩn ma thong cam linh như tảo thương lai sửa mi. Chếp phả lục năm tiêu từng chai, ư lục kiên chai mư đôi khe ca con, con kiên pek mư đôi tin, kiên tin mư đôi tay, kiên cháy mư đôi nàng. Chào em Tiến nha. Chào em bé Thiều nhá. Cha ơi, khẩn đay say lùng làng, khắp phản chắp tính bá say năm, cẩu phản chá đang chương say mòn, khắp phản tâm trư say lùng tròn. Cẩu phản tâm trư kinh lùng chao, chao năm số ít thêm lùng tham phản ma, chếp phả thêm lùng cẩu phản bình. Ma coi thêm lùng, tưng lùng tưng ken coi thêm hư, số ít cường năm tiêu từng tà, chếp phả lục năm tiêu từng chai. Mư lục kiên chai, mư đôi khe ca con, con kiên pek mư đôi tin, kiên tin mư đôi tay, kiên cháy mư đôi nàng. Ông bà tăng xe túi, bố mẹ ón tăng sơn tăng xe túi, và sao cái lục mình theo để túi, mới để cho tôi chọn cắn mà. Chao năm bố kiên khâu tàn lư, mông con bố kiên cư tàn lư, năm đúc bắc trường dài, xa đúc dài trường đều. Chào em Hoài nha. Năm đúc bắc trường dài, xa đúc dài trường đều, hư lục kiên xa điếu đôi tin, mông con kiên xa sưng đôi tay, chao năm trư tăng pha, mông con pha tăng khâu. Trư lục bố lùn lao lươn chai, thổ con bố kiên ngai lươn mi, bố kiên tăng cha đông cam mi. Bố kiên tăng cha đi cam sông bố non tăm đôi eng bố non keng đôi nong đôi nai, cha ơi ti cai phá lung chưng. Ti cai cưng lung chao, chao năm bơ̆n ching chop lau biao ca mông năm bơ̆n nhi chop lau ban, tăng ngột chăng bảo trơn cha tăng. Ti ngột chăng bảo trư pay bình, hà ngột lau ngai tăng lau tút quần không. Chị chào em nhá, chào Tuấn Anh nhá. Hà ngột lau ngai tăng lau tút quần không, lục ngột lau pui ba sa pui biao, chit ngột lau mắc tính cô lung. Pet ngột lau pia ngai lê bình, ăn pi tham ki lê đon cha, ăn dao khâu ki châm đon tưng. Cẩu ngột khâu hên na, pia kin cho pha cục phường ai, pai phường heo, thư lục mặt lung bố quân cây. Thổ con mặt cây bố vay quân mùng, tôi bút đập lầu ký băng cung. Tôi pi lăp lầu sông Păng Nhị, Păng Nhị bên nàng Tây lung mùng, Păng Cung bên nàng Tin lung cha, bạc cả nàng cung ăn nam thân. Chào các bạn nhá, các bạn nhá. Chào các chị nhá. Em hôm nay em lên Lạng Sơn ở chỗ Yên Trạch đấy chị ạ. Không xinh đâu chị ạ, già lắm rồi. Xấu lắm. Em chào các chị nhá. Xin chào.